Un evento luhoso ta consisti di diferente ingrediente. Ta mas cu claro ta trata Johnny Walker, ingrediente principal ta e Johnny Walker. Pero esun cu ta cerca su tras sigur di calidad optimal di cuminda. Aki un siman, Johnny Walker and Sons su velero Voyager ta drenta nos haf pa ricibi un lista VIP di invitado pa un evento sumamente exclusivo. Como atraccion principal di aventura luhoso na lo tin, ta mas cu claro, e mihor di productonan Johnny Walker. Pero no por subestima e atencion special cu Romar Trading conhuntamente cu e departamento di Food and Beverage di La Cabana ta pone riba e cuminda. Well, ta un preparacion mas grandi mes pa nos. Claro cu nos tin un tasting cu e tur e Johnny Walker nan cu nan tambe presenta e dia ey. Kiermen, base di tasting cu nos a haci, nos a cuminsa prepara nos pairing nan pa nos combina e cuminda hunto cu e Johnny Walker nan cu nan tambe presenta e dia ey. Kiermen, pa nos ta algo hopi grandi y claro cu e chef tambe ta algo cu ta involucra den djele pa bin cu e sabor nan pa complementa e sabor y tambe cu e Johnny Walker cu nan ta sirbi e dia ey. Base di e menu cu nos a traha, y nos ta tin nos prome tasting, nos a haci hunto cu nos general manager John Ajar. Nos a sinta hunto, nos ta bay ora e riba cada un di e hors d'oeuvres cu nos a prepara y nana nos a cuminsa prepara kico pa kico nos por cambia, kico por keda mesun cos of kico nos por hunga cu nele, ke sabor ke con. Y a base di tur eseynan ta unda cu nos a bin awor aki cu e tasting cu nos tabatin na final kinanan pa e di e evento grandi cu ta bay tin. Di cucumber roll yena cu lump crab, dorna cu salmon eggs, pa Belgian endive cu ricotta, golden raisins y accentua pe sabor di toasted walnuts. Y sin lubida, e crab cake served cu calypso sauce y exquisito rare roasted beef tenderloin, riba brioche cu foie gras y horseradish mascarpone. E chef a logra sigur di impresiona nos cu cada hap cu tabata divulga layer tras layer di ingrediente. E creatividad cu bo mester tin y con bo ta bay combina cierto yerbanan pa bo haya e sabor e final cu bo mester. E ta eigenlijk e touch final cu bo tin, e magia y e combinacion di e yerbanan y e productonan fresco cu bo ta usa. Na final di e tasting e opinion tabata unanime. E seleccion di creacion tabata nada menos cu perfecto. Y sigur a la par cu nivel di celebracion grandi n'e hafnan manera Singapore, Monaco y London, cu Voyager a bishita rond mundo prome cu yega nos isla. Hopi contento di e trabou cu chef a haci, mi tin di bisa esey, tabata algo cu tur hende a purba, tur hende a goza, tur hende tabata saborea cada un di e hors d'oeuvresnan. Y pa mi tabata algo hopi impresionante mes con e chef a hunga cu tur e flavorsnan den otro, cu cada un di e hors d'oeuvresnan cu bo ta purba tin un diferente flavor, no, nada no a keda consistente, kiermen cada un di nan tabata tin diferente sabor. Kiermen pa mi tabata un exito hopi grandi locual cu nos ta presenta. FNB.